Chitra Vlog YouTube channel dé 2K ko ika abong bong. Kumpasudung takam ngok Patria YouTube channel sok video kaluné takam réngamém, to réngama noluk ayanam bengma duman Patria obí ngo. Odokké réngama silo video sém bonainam karon dé hoise, ngolukké sé screen sok kanam Chitra Vlog YouTube channel je 2K ko ika abong émna Chitra Vlog sé YouTube channel sém solainé bíro bí gupot gupot pé mépola dung émdak. Édémpila bíro bí ngom pundak, bíro ngom, ngokké 2K ko ikang ngo party émsin bidung émna ngomsin gokdagai, ngo gípíla atomang odokké video koi bonai líkte émdak kapé ngo video sém bonai bidung. Émpigela bí pundak loge loge video sém bonai bila atomang loni kopé letkang édémpila bíro kolopé sorry kuji podung. Appíngé ayatok sé kanam screen sok kanam Chitra Vlog YouTube channel sém. To sajgela subscribe button dém dumuk dusuk gela like, comment, share bitok jate ngomsin ngom kabaya rak si bímsin rémí baya langto no ngolu ayang kamu suma amlo sé oko arrésin kamang ngolu YouTube channel ém bonaila ngolu YouTube lo video ém bonaila oko arrésin kamang joji nolu ayama amlo ngolukké YouTube channel solaila oko muilosin kamaye. Édémpila sé screen sok kanam Chitra Vlog YouTube channel sém appíngé search gela subscribe bite appíngém kummo kummol kumpadung. Mane su bong bong dé kínggíp solil dung édémpila bíro sé bong bong dém luté líkbitak bíroké YouTube channel sé subscriber 2K ko ika bong bong. To odokké besi ko ngok video bonai nam sé mane Andé baiye bírok bihoy olok bonai mulo Andé baiye édémpila. Sé mane 2K ko party bidung bí 2K ko subscriber complete doém. To tu party bidung. To sé ko YouTube solai gela subscriber ba édémpé eko dokké 1000 ba édémpé parbom na gímílo pak tanié YouTube channel solainé ré pak kinsudak asiné éddíko mépodakji édémpila pak party ém bidak kisumané médak pa, poisangém pala bí party bidung émna. To édé hoise mane mépola party dolai émna party binam agomé pak édé jeniba poisangko panggela édé party donam doimang. Odokké YouTube solainé ré kinsudak, odokké solai mane kílé ré morok dé kinpésin mang. To appíngké mébom sunam ko durak ménam ager dé rémípé agbarila gíyé mulo appíngé méyum sudak édémpila appíngé jate appíngké channel ém appíngé ayang kamusula ba share kamusula appíngé subscriber ém rémípé barimop lagidak. Odokké bíroké YouTube channel dé subscriber 2K ko ika bong bong. To dekoi ngoluk Mising lokké ini tongesin momur moyar durak reka dole késin dung. Iya ansulang kasulang lampu kerap kasulang. Odokké Rupali bai, Rupali payang bai bulukké pak dung. Amil gege kul kinkunam ko, renam pisol yubiya mul kerek kerek émdak, mane, bu suwo kindung kuna, okai re. Oh no! Renam pisol kerek kerek émnam dém odokké aru, oke, aru dung kisumane purona gan sin dung, ukkílíngé ringkílíngé keik talapé, ukkílíngé ringkílíngé émnam do, édé bulu morok diko serious pé langkamusula dupé lagimang, to odokké sékai rosie mulo je, gan ko delete kupénamé ba édém aimapé appíngé kapénamé, édémopé mélíkpénam doying kamang. Roasting dé hoise, roast video bonainam sé hoise, luirnamé ba édémpé aimapé sin gídak émna kinmonamé pak. To sékai rosie mulo je édém ngo video dém delete kupénamé ba ngo aimang, aimanam dé hoise ngo aimang émna mésugela joji, sémyang ayang aupé gípé ba aipé émna mésumulo édé ajou kosin video ko delete kupénamé ba aimapé mépénamé kamang. Odokké sim siro tu mutpé YouTube monnamang ba Facebook ém bulum Instagram onei lamang, ané ko bong bong, éddo bong. To, édémpila siloké ngok video bonainam karon dé hoise, Chitra Vlog YouTube channel dé 2K ko ika bong bong. Odokké appíngém silok video sém sogolok bye bye émdubong. Odokké lékon video do boriyapé ríksulang kupé.